lagi batuk. Dulu mau bikin obat batuk herbal. Apa aja bahannya? Kecap dan madu dan lemon. Lemon. Iya, jeruk lemon. Dan asam-asam. Asam jawa. Kemudian Sedikit air hangat. Pertama, asam jawa, kemudian sedikit irisan jeruk lemon, terus 1 sendok makan madu, 1 sendok teh kecap, sedikit air hangat. Tara, udah jadi. Cobain deh. Oke, aku cobain ya guys. Enak banget. Enak banget. Ada asemnya, ada manisnya. Sembuh ya, Dek? Oke. Udah nggak batuk lagi kan? Udah. Udah sehat ya? Oke, dadah. Dadah.